Bocs o gemau Cwtsh. Darlunio Dall ar dy gefn. Mae angen 2 chwaraewr neu fwy i chwarae'r gêm hon. Bydd angen darn o bapur a phen neu bensil. Sut i chwarae? Cam 1. Mae angen i'r chwaraewyr i gyd sefyll mewn llinell. Cam 2. Mae pob chwaraewr yn defnyddio cefn y berson o'i blaen fel arwyneb mwyn pwyso i dynnu llun. Cam 3. Mae'r person cyntaf yn y llinell yn dechrau tynnu llun rhywbeth ar y papur. Mae'r person yn ceisio copïo'r llun sy'n cael ei ddarlunio ar ei gefn ar y darn o bapur o'i flaen. Mae'r gêm yn stopio pan fydd y chwaraewr cyntaf yn stopio tynnu llun. Nawr, ewch i gael hwyl!